COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah pumtling lo hna a hlan in mee pek khawh a si. Hakha Vomtu mawng colhtuar zohnak cu Pu Chum Ling nih a tuah cuahmah tukum chungah lim a timh. Damlo ruangah Hakha a fuhmi hna nih free tein dawr khawhnak kan lim cang tiah Pu Cung Hu nih a chim. Hakha ah Chin Usi sang nih mino bu an dirh, timhmi tampi an ngei. India ram in Myanmar ram Kalaymyo ah a thli tein minung 20 an lut. Tualchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah pumtling lo hna a hlan in mee pek khawh an si. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah Myanmar ram chung in pumtling lo minung 80,000 leng mee pek khawhnak nawl an ngei i a hlan in mee pek khawh an si tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Kalay hrambunh Disability Development Initiative Deputy Director Salai Joshua nih tukum thimnak ahcun pumtling lo hna hmapungṭin ngeih le ngeih lo a biapi ti lo, kum 18 a tlingmi paohpaoh mee pek khawh a si. Sang khuabawi zung ah theihpinak cauk lak a hau. Cu bantuk tuahnak ah bawmh a herhmi cu kan bawmh ko hna lai. Thonghnih kum 20 July thla ni 19 ah Union Election Commission he biaruahnak kan ngei i pumtling lo hna mee an pek khawhnak kong kan ceih. A ruang cu COVID-19 zawtnak a um lio a si caah pumtling lo hna nih mee an pe kho sual lai lo tiah kan phang. UEC zong nih phunthum thim ding an kan pek. Thonghnih kum 20 kum thimnak cu pumtling lo hna mee zung kal hau lo tein a hlan in mee pek khawh a si. A hlan in mee a pe duh lomi zong mee pek tikah chungkhat hawikom nih zulh in pek khawh a si. Cun mee zung pawl dot hnih cungah an tuahmi hi pumtling lo hna caah ṭumkainak a har ngai i cu zong cu UEC nih dot hnih cungah tuah lo ding in kan tawlrel lai an ti tiah a chim. Myanmar ram chungah pumtling lo hi nuai hnih leng an si nain tukum thimnak ah minung 80,000 leng mee pe khotu an si tiah UEC nih a thanh. Cun Chin ramkulh chungah pumtling lo mee pe khotu minung 331 an um i mee zung 37 an hawnpiak hna lai tiah kan theih. Hakha Vumtu mawng cerhtuar zohnak cu Pu Chum Ling nih a tuah cuahmah tukum chungah lim a timh. Hakha Vumtu mawng cerhtuar a zohnak cu Pu Chum Ling Rung Company nih a tuah cuahmah i tukum chungah lim a timh tiah kan theih. Hakha Vumtu mawng cerhtuar hi 1997 in 1998 hrawngah thing in rak tuahmi a si i atu cu kum 22 hrawng a rauh tikah a rawp dih cang. Minung zohnak ṭihnung a si cang an ti. Cucaah hrawh dih i concrete in tuah ṭhan ding an ti. Cutikah tender kan auh. A rian hi rian a har ngai a si. A ruang cu a hlan an rak tuahmi concrete kha seh le minung in hrawh dih a hau. Cucaah a soktu zong an tlawm. Cutikah nangmah nih na ṭuan kho hnga maw? Na tuah lo ahcun hi tangka zong hi a kir ṭhan ding a si ko an ti. Cutikah ka inn pawngte zong a si ko i ka miak lo zongah ka ṭuan ko lai ka ti hna. Tangka hi sing 6300 hrawng a si. Atu hi ka tuah cuahmah i foundation cu ka dih cang. A cunglei kan rak kai cuahmah a si. Tukum chungah ka lim lai tiah Rung company ngeitu Pu Chum Ling nih The Hakha Post ah a chim. Atu ka sakmi hi minung zohnak pezali a si i dot 18 a si. A hlan ṭhing in an rak sakmi kha cu dot 16 lawng a si. Atu cu a hlan nakin a ngan zong a ngan deuh. Cun concrete cu caan saupi a nguh hnga dingmi a si. Design zong Laitlang chung a ummi minung suaimi lawng cu a si kho lo an ti caah Myanmar ram chung a thiam bikmi suaiter an ti. Cutikah Yangon ah a ummi Pi Aung me engineer a thiam bikmi nih a suaimi a si. A ṭuantu cu kanmah Rung company nih kan tuah cuahmah. Rian ngan pakhat a si caah a rauh hlan ah ka dih ko lai tiah a chim chap. Damlo ruangah Hakha a fuhmi hna nih free tein dawr khawhnak kan lim cang tiah Pu Cung Hu nih a chim. Damlo ruangah khuakip in Hakha a fuhmi hna nih manlo tein dawr khawhnak inn sakmi cu aa lim cang tiah Pu Cung Hu sin in July 27 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Pu Cung Hu nih damlo ruangah Hakha khua a rak fuhmi hna hi kum tampi research ka tuah i a tam deuh cu dawrnak in an i harh deuh ngai. Hi ka hmuh hna tikah an caah zeidah ka tuah khawh lai ka ti. Dawrnak inn sakpiaknak ding kaa tim. Hi inn saknak ah Pratt Baptist Church YA Australia hruainak in a hram ka thawk. Tangka tam ngai a dih caah harsa taktak in kanmah lei he a dangdang Laimi zumtu hna he i bawm in kan tuah i atu cu kan lim cang tiah The Hakha Post ah a chim. Service pek ningcang zong a tanglei bantuk in Pu Cung Hu nih a chim. Mizaw harsa an ti lai caah ti le rawl rin an si lai. Sizung umkal cu man lo tein thlahdawn an si lai. Iphah le puan thiang tein tuahpiak an si lai. Sicawknak an ngeih lo ahcun mizapi sinah bawmh halpiak ding. An kan thihtak sual ahcun a ruak cu a khua tiang man loin phorhpiak a si lai. Lungleng lileng in thlarau thazaang dermi hna caah Pathian bia cawnpiaktu sawmpiak a si lai. Mizaw nih zulh awk a harmi phungphai kan ser lai lo. Ei inn cu kan lim cang ko nain a chunglei thilri, ihphah le ihkhun aa duh rih. Cu thilri a tlin hnu August thla chungah hnangam tein i dor khawh a si cang lai. Hika dornak ah hin mizei bantuk hmanh thleidan le papek a um lai lo. Khoika khuami paoh dornak aa harmi nih a man liam lo tein hnangam tein i dor khawh a si tiah Pu Cung Hu nih a chimchap. Tainak a si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha ah Chin U Sang nih mino bu an dirh, timhmi tampi an ngei. Hakha ah Chin U Sang mino bu cu July ni 26 ah kan dirh, timhmi tampi kan ngei tiah Chin U Si mino President Saya Mang Lian Chawn sin in July ni 27 ah kan theih. Saya Mang Lian Chawn nih hi Chin U Si mino bu hi July ni 26 ah kan dirh. Kan dirhnak bik a ruang cu Chin U Si sang ah hin i velh le buaibainak pawl a tam ngai. Hihi kanmah mino nih buaibainak le i sikvelhnak hi daihter kan i tim. Cun kanmah Chin U Si sang ah hin chatni ṭhatni ah a chuakmi mino kan tlawm ngai cang. Hihi mino nih biatak tein chatni ṭhatni ah tawlrel ding kan i tim rih. Kan sang le kan veng ṭha tein zohkhenh ding in kan i tim. Sang le veng thianghlim tein chiah zong kan i zuam lai. Cun Hakha khuachung ṭhanchonak zong ah kan i zuam lai. Cun hi bu kan sermi hi a cunglei cozah he i pehtlaihnak um ding zong in register tuah kan i tim tiah The Hakha Post ah a chim. Chin Usi mino dihlak hi minung 200 leng hrawng kan um. Atu zong hi kan dihlak in kan i sawm kho rih hna lo. Kan sawm rih hna lomi zong an innte ah kal in sawm kan i tim. Fan kan kawl ning hi a voikhatnak ah sang chungah bochan deuhmi sinah bawmh kan hal lai. A kan bawmchantu zong an um pah cang. A vuihnihnak ah member fee an sianzat in thawh a si cio lai. A vuithumnak cu sang chungah a ummi innkip sinah kan hal te hna lai tiah Chin Usi President nih a chimchap. Chin Usi mino bu hi caan saupi rak dirh in an rak hruai cangmi a si. Asinain caan zeimawzat cu mino i funtom kho loin an um. Atu hi tharchuahmi a si. Chin Usi sang ah hin minung 200 in 300 karlak an um lai tiah kan zumh. Ramchung thawng ka rak chim lai. India ram in Myanmar ram Kalaymyo ah a thli tein minung 20 an lut. India ram in Myanmar ram minung Kalaymyo ah a thli tein a lutmi an um tiah July ni 27 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in UCYN Manager Kui Hlah nih India ram Mizoram ramkulh in a thli tein minung 20 an lut. Tidim peng chungin Kalaymyo lei ah an kal. A thli tein a lutmi hna hi Myanmar rammi minung an si. An mawṭaw number hi 2Q5592 le 5F946 a si. July ni 26 in Mizoram in an rak i thawh i Myanmar ram chungah an rak lut. Cun hi minung 20 hna hi Mungya peng khuate leimi an si tiah Chinrin Network phu le khuami cheukhat sinin kan theih vemi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Myanmar ram minung cu tlun khawh a si ko nain COVID-19 zawtnak umnak khua in an rak rat tikah mizapi caah ṭih a nung. A thli tein an luhmi hi quarantine luh an ṭih ruangah a si lai. Kalaymyo lei zong nih an kawl lio hna a si. Atu tiang ahcun ahohmanh an tlai kho rih hna lo. An tlaih hna ahcun COVID-19 phungning tein dantat an si lai tiah UCYN manager nih a chim chap. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang.